Kale ngifuna oluvannyuma kale mumpe mwena ikunkoba akuteya His Excellency yakweta aye baluwa eri akamale campaign nkutwale unfortunately yagwa kyamubonaku yakoma His Excellency yatuma minister oba yali in charge what the college during the holidays by then nga nza masimu bakati omwana gana mugabula namwe TB yavwira omulira His Excellency abala muntu kale ni chances bakutu eh so bwendera kati iyo minister yaida ono nga ipendo ikumenge TB wavwira era kwa wajja kwira yasobola kwira watu baba kumenya kumenya misimu so na Africa ntyo okungira mu system erya ku national cake aye era katonda kyateka tekivunda ninga no wendi wendi kusavinga abantu bange ate especially okuzimba busoga mpulira nga ezalwa sigirakola ninga mbatera kusavinga ku national level eno national level kuba abaana abaana befera ku national level bali kuva gano bali kujja ku national level abantu kwegamba byandi kukola mbona nga neere nandibaire nga busoga nyire olukwe kuba abantu bangi bagwire ne busoga bajja batyame babula batuusa n'okufa aye nga ate bali bali eyo gavumenti basibiike bamwe nga bwambasade ajja yabuza yabasanga mugaso kale nze mbona nga lukanda kiyampa nekisinga bulungi ino ino kubanga asobola okutta itafaali ebikola bya Busoga. Twenda okusiima n'okukowoola abantu abasoga bonaboona. Twenda okusiima leediyo NBS ni agikulira Honorable Jim nti ye balikuba n'omutima kubanga ekiteeso kyene omuntu oyinza okuba ati Gema akoze eki aye Gema azimbye Busoga Gema azira constituency ali Busoga yona yona era oyagana baise Geme bali ebugiri bali ebugobyere namutumba oyagana abaisege bali eruwuka babitirivu bali nga nebulamoji babitirivu koze kubona aye nga ye ali mujinja east abantu abandi kizibu okunoonya ebintu oti nebyo balowooza bama gundi akoze era nenkola ye kubanga omuntu owomujinda abasinga bungi balina entandiikwa oba ebulamoji aza ntandikwa oba eruwuka aza ntandikwa aye igeme ng'ali kumusikayo yabata program edh'okulima edh'okusavinga edh'okwaya so towona nti abantu nawe tetaga busoga nano so nenda okumusiima ebuganda ekuzibwa abasomesa basoga tulina obwongo obw'abaana abasoga bano kuba abasinga bungi batufiireku aye nga obwongo buganda buli somo ly'amaani oyagana staff y'abaana basoga aye bwebakubirizire baire ebusoga oziwa omukubo oti akati nzire ebusoga ojja kumpa sente imeka era bampa obukeere buzira no obuzimba ekyo kaka kakira ki kaisi.